saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana nĩ watinda nesa Wakatano wa ũmũnthĩ. Ndiũthokya tũkwatĩanĩe nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, vala tũkũmbanĩsye maũvoo kuma Ũkamba witũ, isio ingĩ sya nthĩ ya Kenya, o ũndũ ũmwe na maũvoo makonetye mathaũ. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Eka twamba kũnengeleelya ala tũkũmbanĩsye ateo kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na ayumbe ala me ungu wa Kenya Kwanza kwenda Akamba makwate silikalĩ mbau, namo ma Azimio mayenda Kalonzo Musyoka atetheew'e kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Rita Ndunge, ũla ũnolotilwe ta minista wa ũkui na malelũ, na Christopher Mutua ta memba wa nzama ya ũandĩkani Masakũ kũĩthw'a kĩthitũ kya wĩa kwĩ ũmũnthĩ. Ngavana wa Kitui Julius Malombe kwathana kũnengane mawĩa kwa makontrakta ala makwatie maũvundĩsyo ungu wa silikalĩ yake. Na nzama ya Seneti ya mauta na mwaki kũweta kana ũlũsani nĩw'o ũtumĩte thooa wa mwaki wa sitima wongeleka. Vilingi wa maũvoo. Tũnengeleelye mawoni maku kwĩsĩla 23915, na ĩtwĩthĩwa tũimakunĩkĩla o tũendeeyete. Na tũyambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana ayumbe ma Ũkamba ala me ngalĩko ya silikalĩ nĩmenda mbaĩ ya Mũkamba ĩkwate mbau Mũsumbĩ William Ruto, vala namo ala me ngalĩko ya ũlei mathingĩlĩla mbaĩ ya Mũkamba ĩmũkwate mbau Kalonzo Musyoka kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027, maiweta silikalĩ ya Kenya Kwanza ta ĩtumĩte ngalama ya mĩkalĩle yambata mũno. Ayumbe aa maneenea mathikonĩ ma Mwina Nzambia, ũla nĩ mwana-a-inyia wa mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kilome, Thaddeus Nzambia. Kyathĩ kĩla kyatwaiwe sukulunĩ wa mũsingi wa Mũu wa Kilome, kaunti ya Makueni. Mwandĩki witũ Caleb Kyalo ena maũvoo aa. Tuko na mheshimiwa. Ũteti wa kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle nĩwasumbĩka ũmũnthĩ ũũ mathikonĩ ma mwana-a-nyinyia wa mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kilome, Thaddeus Zambia, David Mwina Zambia, mathiko ala matwaiwe kũya Mũu wa Kilome. Ndongoi syĩ kĩvathũkany'o na ila syĩvikĩte mathikonĩ aya syĩ vo ndongoi sya ũlei na ngalĩkonĩ ya silikalĩ nĩsyetĩkĩlana ĩũlũ wa kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle, na vala ngalĩkonĩ ya silikalĩ menda ene nthĩ kwĩtha na ũmĩĩsyo, nũndũ nĩvambĩĩie na kumĩla kyeni ĩtina wa ngalama ya syĩndũ imwe kwambĩĩsya kũtheea. Na kĩu, kana ti wĩndĩ, nũndũ vai mũndũ wona kwĩtha nĩ support ya president, ndi support silikalĩ yũmĩsye ene nthĩ. Kana ti sya kũngwatya, ithyonthe tũmambĩte formula ya maisha meke ata mathee. Wĩsĩ, kĩla kĩ tofauti nĩ ithyĩ twĩmantha twĩ maovisinĩ na kwĩka masavu na kũneena na andũ ala matesaa mauta, namo atumĩa angĩ mekĩte ũtũkethethya me kĩtaa. Na syana sya ũpinzani syĩ laisi mũno. Ĩndĩ o na ũu wĩ o vo, mũyumbe wa Kĩbwezi ũthũĩlonĩ wa sua, Mwengi wa Mũtuse, na mũyumbe wa Matũngũlũ, Stephen Mutinda wa Mule, nĩmamwenda Mũsumbĩ William Ruto amavute wĩa maminista na andĩki anene mĩvĩanĩ yĩ kĩvathũkany'o, o vamwe na athũkũmi ala meũkonywa na ilĩngĩsĩ sya ũlũsani, makĩtinĩa kĩlĩngĩsĩ kĩla kĩũkonya mauta. Kwamba wale ambao katika serikali yako wameshikwa na kashfa, kwa sababu hivi leo tumeona barua kutoka Kenya Bureau of Standards. Hata kama tunaunga rais, kama mtu ameshikwa na kashfa, umeleta mafuta, mafuta ni mbaya, na umeingiza, inaharibia rais jina, futa watu kazi. Tumwambie afute watu kazi, kwa sababu watu, hatuwezi kuwa na serikali ambayo umepatia watu kazi, wakufanyia wananchi kazi, alafu they let you down, na wewe ndio unabeba blame. Kama ni waziri, kama ni PS, na anafanya kazi mbaya, anafanya ufisadi, tuulize Mheshimiwa Rais, toa watu kwa kazi, kwa sababu wewe tunajua you mean well for the country, lakini kuna watu ambao wanakuangusha na tunawajua, and we will name them when parliament resumes in February. Wacha story mingi. Wale walileta mafuta duni iko Mombasa, na tumeona wamesema, na Mutuse amesema atasema, mzuri anasimama na wewe. Hao jamaa wakamatwe kwa sababu ndio wanafanya uchumi uendelee kudhoofika hapa Kenya, na wanatoa pesa wa Kenya wanapeleka kule wanataka. Kwa hivyo, serikali ile iko mamlakani saa hii, maisha ya gharama ya Kenya iko juu. Na kama rais hao wabunge unatembea nao wa KK hawakuambii ukweli, nakuambia kitakuramba. Ndongoi sya ngalĩkonĩ ya ũlei nĩmakũnĩa Kalonzo maleve na kwasya kana mbika ya vau no ũtonyana na mathĩna ala mekũmbĩlĩte nthĩ ĩno. We will not allow Ichung'wa na serikali yenu ya KK, na naona watoto wanasema K3 2027, Kalonzo komboa Kenya. Na tunasimama imara. cheweni, wanataka kuzuia nyota ambayo Mwenyezi Mungu ameiteua kuongoza nchi hii. Mwĩna Nzambia athũmũa kwĩ ũmũnthĩ ũũ kũya Kĩlome, na ũũ nĩ ĩtina wa kwasya thayũ ĩtina wa kũkuwa nĩ kĩw'ũ ũsĩnĩ wa Mũua mwei mũvĩtũku. Tumekaa maisha ya kutoka utotoni, actually ameniacha na only 2 years. Na tumetoka, tumekuwa na safari ndefu. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Rita Ndũnge, ũla ũnolotilwe kwĩthĩwa e minista mũveanĩ wa ũkui na malelũ, na Christopher Mutie, ũla ũnolotilwe kusũsya mwanya wa memba wa nzama ya ũandĩkani kauntinĩ ya Masakũ, nĩmaĩthw'a kĩthito kya wĩa kwĩ ũmũnthĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kyatwaĩĩw'a maovisinĩ ma ngavana wa Masakũ na kyatongoew'a nĩ mũnini wa mũandĩkĩthya wa koti wa Masakũ Mũandu Mary Otindo. Ngavana wa Masakũ Wavinya Ndeti aineena kyathĩnĩ kĩĩ nĩwatĩsya kũmaveta ovisinĩ maovisaa anene na maminista ala meũthũkũma na kĩkono na kũtũmĩa ovisi ũndũ vataĩlĩte. Daniel Mwongela nũkũelesya. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mũandu Wavinya Ndeti nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa maminista na maovisaa anene silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, ũndũ ũmwe na ala ma ndeve sya ĩũlũ silikalĩnĩ ĩno, na ala methĩĩtwe mayĩkoni na maũndũ ma ũlũsani, wongangany'a, ũndũ ũmwe na ũtũmĩi mũthũku wa ovisi. Ndaelesya kana ndendeea ũmang'uthũla ovisinĩ na kwĩkĩa angĩ eũ ethĩwa nĩmekũendeea na ũtwaĩĩsya mĩtuo ta ĩsu. Kama ni barabara, kama ni maji, kama ni building, kila mtu afanye kazi yake. And let me tell you, sacking you, I will sack you. Don't give me your vote in 2027. Because I will not allow you to do the wrong thing. I'm answerable to God, not human beings. Kwenda nyumbani utafanya nini? Utaenda. Na kura yako ukae nayo. Kwa sababu hapa hakuna mchezo. At the end of the day, nyinyi hamuitwi Senate. Na nasikia wengine wakiongea hapo wanasema, hiyo ni mama itaangukia. Kabla sijaangukiwa. Kabla sijaangukiwa, take it to the bank. I will throw you under the bus. Go and tell the presiding judge to wait for people from Machakos County. Mimi sita, I am not going to allow anybody to put me in trouble. I've served in government for many years. I've served two presidents, Kibaki and Uhuru. I am here now as the governor of Machakos. You have never heard me with any scandal. You have never heard me nimechukua kitu ya mtu, na mimi sitakubali kuja kuharibiwa jina yangu hapa na mtu kwa sababu ya kupenda tu vitu ndogo ndogo. Somebody being O ĩngĩ, ngavana ũũ wa kaunti ya Masakũ nĩwakany'a maovisaa ala mena yĩsilya ya kũya ilovia sya kaunti ya Masakũ nĩ kenda ĩvindanĩ yũkĩte mekonĩa maũndũnĩ ma ũteti, na weta kana yĩĩ nĩ ĩvinda ya ũthũkũma mwene nthĩ, ĩndĩ ti ĩvinda ya kwĩseũvĩsya ĩsyĩtwa na kwĩyendeesya kwa ene nthĩ nĩ kenda mekũnĩwa kula. And an institution must be run as an institution. Once we campaigned, we did all those things together. Once you are elected as a minister, hiyo maneno ya campaign ilishia wapi? Ukaingia kwa nini? Kwa ofisi. Na sasa ile uko kwa ofisi, uko supposed kufanya nini? As a chief officer. Those were then. These are new things. Once you are appointed as a chief officer, there was a duty for you to carry in Machakos County as a chief officer, even as chief of staff, as county secretary, as anybody. Wale wako na kasumba ya campaign ama kufikiria, mimi hata huko siko, mbele ni ya Mungu. Mbele ni ya Mungu. Ile sitakubali mpaka Yesu akuje is somebody doing wrong in Machakos and I'm just watching you. I will not allow. That one I will not allow. Kwa hivyo kila mtu afanye kazi yake na afanye, na kuna wale nitatema. Nĩ soti lo kĩmanza w'a, nĩ kyenza. Aneena ĩvindanĩ ya kyathĩ kĩ mwanya kya kũĩthw'a kĩthitũ kwa Rita Ndũnge, ũla ũkwĩthĩwa e minista mweũ wa maũndũ ma mũvĩa wa ũkui, na malelũ silikalĩnĩ ĩno. I, Rita Ndunge Ndunda, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Executive Member of Machakos County, that I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office. Do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya as a member of the County Public Service Board in Machakos County, that I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa mwakonĩ wa White House kauntinĩ ya Masaku. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwaweta kana silikalĩ yake nĩkwĩthĩwa ĩinengane mawĩa kwĩ makontrakta 4000 ala maneekonanĩsye na maũvundĩsyo ĩũlũ wa ũthũkũmi woo vamwe na mĩtalatala ya ũthũkũmi wa silikalĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũmekĩa vinya. Aineena kavindanĩ kala watongoesya kyathĩ kya kũmanenga mavalũa ma maũvundĩsyo asu maovisinĩ ma mũvea wa kũsũvĩa mĩtitũ KEFRI mũsyĩnĩ wa Kitui, Ngavana Malombe nĩwathingĩlĩĩla kũneenany'a na magavana anyanyae kuma kauntinĩ ingĩ nĩ kana kũnenga amwe ma makontrakta asu mawĩa kũĩkĩĩthya onthe nĩmakwata mawĩa ĩtina wa masomo. Onesmus Kyalo na livoti ĩĩ. Watu wangu wa Kitui. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwaweta kana nũkũtetheesya macontractors ala manakwatie maũvundĩsyo ĩũlũ wa ũthũkũmi woo vamwe na mĩtalatala ya kũthũkũma mawĩa ma silikalĩ kũkwata wĩa. Eiweta silikalĩ yake nĩkũmanenge amwe wĩa, ĩndĩ kwĩthĩa macontractor aya nĩ aingĩ mũno, nũkũneena magavana anyanyae kuma kauntinĩ ingĩ kũnenga macontractor aya mawĩa, no kana kũmokĩlya, kũmekĩa vinya vamwe na kũtũmĩa ũtũĩka ũla manakwatie. Sisi kama serikali ya Kitui County tutawapatia kazi as fair as possible, lakini msiseme tupatie kila mtu kazi kwa wakati moja. Hiyo haitawezekana, haijawezekana pahali popote. Kazi iko kwa mashirika mengi, mashirika ya national government. Sasa ukiwa na hii cheti utakuwa qualified. Na mimi niko tayari kuongea magavana wengine kwa unyenyekevu, niwaambie, ikiona watu ambao wana Kitui watafanya kazi mzuri, ukipatiwa kazi unamaliza, huachi katikati, and you plow back money there. Huchukui cha yeyote, huibi, kwa ufupi. Lazima tuongee wazi wazi. Huchukui kwa wowote na una heshima. Unasikia? Malombe aneenea kĩĩ kavindanĩ kala watongoesye ĩseso ya kũnenga mavalũa makontrakta 4000 ala maneekonisye na ĩseso ya kũkwata maũvundĩsyo kauntinĩ ya Kitui, ĩseso ĩla ĩnakuie mĩthenya ĩna. Kyathĩ kĩla kyatwawa maovisinĩ ma kũsũvĩa mĩtitũ vaa mũsyĩnĩ wa Kitui kya KEFRI. Malombe nĩwamenda makontrakta kũthũkũma wĩa woo kwa ũtũĩka mũnene, vamwe na kũthũkũma wĩa kwĩanana na mĩtalatala ya kandalasi syoo, mateũlikya maũndũ ma ũlũsani vo. Mkifanya kazi mtalipwa, lakini usiseme ulipwe ikiwa hujafanya kazi vile inatakiwa. Okay? Tuko pamoja? So property payments hiyo tunawahakikisha tutakuwa tunafanya. We shall endeavor to expand the award of contracts. Tunajua makontrakta wengine wana try ku compromise masupervisor ambao wanatoka kwa county government na wakashirikiana. Kwa mfano, wanajenga daraja ambazo hazijajengwa vile specification inasema. Wengine wanapeana pesa kidogo ili wafanye kazi ovyo ovyo. Tafadhali usiwe namna hiyo, because utajulikana. Unaweza jificha mara moja, lakini utajulikana, na ukijulikana, you'll be blacklisted. Utapewa kazi, na hata ukikimbia kwa nani ama nani. Ĩngĩ Malombe nĩwathingĩla athĩ amwe maĩ na ĩsilya ya kwenda kũtwaĩsya ũlũsani katĩ wa ũthũkũmi woo makethwa matonya kũvetangwa kuma mawĩanĩ asu nĩ silikalĩ, ĩimenda kũthũkũma wĩa woo kwa ũmĩlu na wĩkĩĩku. Makontrakta aya 4000 manaumĩte wodinĩ 40 sya kaunti ya Kitui, kĩla wodi yumĩtye makontrakta 100, vala makontrakta 2000 nĩ eũ nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ, na angĩ 2000 nĩmekonisye na maũvundĩsyo asu ĩvinda ya silikalĩ ya mbee ya Gavana Malombe ya mwaka wa 2013 mũvaka 2017, vala makwatie ĩvuso yĩĩ yĩngĩ. Nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ nĩĩkonetw'e mũvĩa wa National Construction Authority, vala Malombe waweta kana silikalĩ yake nĩkwĩthĩa ĩinengane kandalasi sya kĩwango kya ĩtheo no kana kwĩkĩa makontrakta vinya ala mena ũkwati mũnini no kana kwosa mawĩa ma silikalĩ. Inaugurate the 4,000 contractor graduates into contractorhood. Ripoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nzama ya mbunge ya Senate ya mwaki na mauta yĩwetaa vena kĩvindu kingĩ nthĩnĩ wa ũthũkũmi wa imwe sya kambuni ila kwa nzĩa ya ĩmwe kwa ĩmwe ikonetw'e na viasala ũũ wa sitima vaa nthĩ ya Kenya. Nzama ĩna ĩla yatambũka makambuninĩ atano ma kũseũvya mita sya kũthoosya sitima nĩyetĩkĩlana kana vena syĩndũ mbingĩ syenda kũlũngwa sekitanĩ ĩĩ, na ĩla ĩtumĩte thooa wa mwaki wa sitima ũendeea kwĩthĩwa wĩ ĩũlũ mũno kwa mwene nthĩ. Benjamin Mwaka nũkũelesya. Nzama ĩĩ ya Senate nĩla ĩthĩĩtwe yĩithiana na kwambata kwa ngalama ya mwaki wa sitima vaa Kenya nthĩnĩ wa ndambũka yake ũmũnthĩ kwa kambuni ii itano ila inengetwe wĩa nĩ Kenya Power wa kũseũvya mita sya kũĩvĩa sitima nthĩnĩ wa mũsyĩ wa Ilovi na kũya Mavokoni kauntinĩ ya Masakũ. Nĩyeyonea imwe sya itina sya vata ila itumĩte kwa nzĩa nene syongela ngalama ya mwaki ũũ kwa ene nthĩ. Kenyans have been complaining, they've been applying for power connection. We've always been told that meters are not available. We needed to understand the process. We needed to understand what is being done. But most importantly, we want, as a committee, as we've been doing previously, trying to bring the cost of power down, to see how we can be of help by putting legislative framework in place so that we can ensure that there is optimization of the process. Nĩ woni wa nzama ĩĩ na ĩla yĩ ungu wa seneta wa kaunti ya Nyeri, Wahome Wamatinga, kana kambuni sya kũseũvya meters ii syĩthĩĩtwe iikengana kana mĩio yoo vamwe na mita syoo iseũvĩaw'a vaa Kenya, o syĩsĩ yumĩte nthĩ sya nza vala mathingĩla nĩveĩthĩwa vata wa kambuni sya Kenya ila syĩ na ũtonyi inengwe kandalasi wa kũseũvya mita ii kuma vaa Kenya ta nzĩa ĩmwe ya kũola ngalama. Ni wazi kwamba wanaleta vyombo ambavyo tayari vimetengenezwa kule Uchina, kisha wanabandika label pale kusema kwamba hii ni produce ya Kenya, na inanipa wasiwasi kama mwakilishi wa Wakenya, kwa sababu najua kwamba kuna viwanda ambavyo vinasimamiwa na Wakenya halisi, na ukienda katika viwanda hivyo utaona kwamba kuna attempt at least ya kuhakikisha kwamba zile skills ambazo zinatakiwa zifunzwe kwa vijana wetu unaweza kuona zikifanyika. Kambuni ii itano nĩ Magnet Ventures, MS Smart Meters, Yoshian Group Limited, Inhemita Africa Company na Haliberi Limited, ila kwa ngalĩko yoo syaĩthĩa komitii ĩĩ yĩkie ũthũkũmi woo laisi kwa kũsukuma silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa mwaki na lato inengwa mawĩw'ano malũmu ma kĩkandalasi, no kana kũĩkĩĩthya ũthũkũminĩ woo ve na ivalũa sya kũtwaa kwa ene nthĩ ala meũthũkũma kambuninĩ ii na kwongela myanya ya mawĩa kwa ene nthĩ. For you to invest in the relationships that create production, you need certainty of the uptaker. However, you note this business is tender-based, where every time they do a tender. And there is a risk, despite investing very heavily, that you can miss out on a tender. You have employed people, you have put a plant, you have a factory, you have borrowed money, and then you do not get the business. To boost the economy of this country and also make it better for this Kenyan market, Kenyan people, and even for Kenya Power and for everyone. I do believe that if we can start some real production here by having maybe some framework contract, so we have constant business running over here, that we can employ more people to do the job. They can feed for their family, and then they can, like, even have a better life, and the technology they earned can do much more contribution for this country. One of the things that we have come to come to the attention of the committee is the fact that the procurement processes that the Kenya Power has been applying up to this time, they've been very, very inefficient. We know that there's a shortage of smart meters in this country. We know that moving forward, there'll be a very, very huge demand, and therefore we are trying to look at the possibility of how that can be optimized in a way that it can be cheaper, it can be more efficient, and most importantly, connect more Kenyans who've been waiting to be connected to the grid. Kwambata kwa mbei wa sitima na ngalama ya mwaki ũũ kĩtatwa ene nthĩ kũetetwe nĩ ngalama ya kũthooa mĩio sektanĩ kuma nthĩ sya nza, vala koti w'onthe na ngalama ya kũũngamĩa ũseũvyo wa mĩio ĩĩ wĩthĩĩtwe ũivĩtĩlw'a mũvukonĩ wa kĩla mwene nthĩ. Sheria zetu zinataka kwamba kukuwe na ile wanaita kwa kimombo technology transfer, ya kwamba hata kama hatujafikia vile viwango vya Uchina, hizi mita zikija hapa, zije kwenye hali ambayo inaweza kusaidia kufunza Wakenya, haswa vijana wetu waliomo katika hizi technical colleges, waweze pia baada ya miaka miwili, mitatu, minne, wawe na ujuzi na uwezo wa kujenga mita hii kuanzia kwa scratch, kuanzia zero kabisa, ili tuweze kuwa na mita ambayo ikiandikwa "Made in Kenya" iwe kama kahawa inayopandwa kule Nyeri ambapo mwenyekiti wa kamati hii anaondokea. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũsumbĩ William Ruto yu easya silikalĩ yake nĩkwĩkĩa mawalyũku mũvea wa mũika NYS nĩ kana kwaĩlya mĩthũkũmĩle ya mũvea ũũ. Aineena kyathĩnĩ kya kũmina maũvundĩsyo kya 87 kĩmanyĩsyonĩ kya Gilgil, kauntinĩ ya Nakuru, Mũsumbĩ Ruto nĩwaweta kana ve walany'o ũla ũendeeye kũthĩnĩkĩwa wa kwona kana mũvea ũũ nĩwaseũvya ilovia mbeange na kwĩthĩwa ũtonya kwosa amũika 100,000 kĩla ĩvinda kũmanenga ũtũĩka maũndũnĩ me kĩvathũkany'o. Tumeamua kama baraza la usalama katika taifa la Kenya kwamba wale wote watakaoajiriwa kwa jeshi la Kenya, kwa polisi wa Kenya, Kenya Forest Service, Kenya Wildlife Service, asilimia 80, 80% watakuwa hawa vijana ambao wamefuzu kutoka National Youth Service. Vile vile, tumekubaliana ya kwamba National Youth Service, katika ile harakati ya kupanga vijana watakaoenda kufanya kazi katika nchi ya nje, already we are concluding negotiations with Germany, we are concluding negotiations with Saudi Arabia, we are concluding negotiations with another eight countries on export of labor, and the National Youth Service is going to be the central organization for pre-deployment training so that Kenyans understand what they need to do when they go out for work as labor that is exported from Kenya. When I was here last year, I did commit that we were going to include the National Youth Service in the review of salaries and working conditions of both the police, the prisons, and I committed that we are going to include the NYS, and we did. Let me confirm that as the report was presented to me and to government, National Youth Service, beginning the next financial year, for 3 years, their salaries will be increased by 40% going into the future. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu twamba ũthyũmũa vanini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku. Wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona etha nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũnũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ũu. Ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. You came into my house and then you stole my entire family from me. Are you following me? Who is as crazy as I am? Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya ene nthĩ mbee wa 200 kuma sokonĩ wa Mũtitũ wa Ndei, ũla wĩ Kibwezi, kaũntĩ ya Makueni, nĩmakwata ũiiti ũte ndĩvi wa amwe ma mawau ala methĩĩtwe maimanyamasya ta kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, katĩ wa mawau angĩ. Aineena kavindanĩ kala watongoesya ĩseso yĩĩ, ũmwe wa maovisaa ma mũvea wa ũkunĩkĩli wa mawau vaa Kenya, KEMRI, Doctor Damaris Maweu, nĩwaweta kana avanĩĩe kũvikĩa ũtalo mũnene wa ene nthĩ ũla ũtakwataa ĩvuso ya kũthimwa na kũkwata ũiiti ũla waĩlĩte. Ken Mũlinge nũkũelesya. Aineena kavindanĩ kala watongoesya ĩseso yĩĩ, ũmwe wa madirekta ma mũvea wa ũkunĩkĩli wa mawau vaa nthĩ ya Kenya wa KEMRI, Mwandu Doctor Damaris Maweu, nĩwaweta avanĩĩe kũvikĩa ũtalo mũnene wa ene nthĩ ũla ũtakwata ĩvuso ya kũthimwa na kũkwata ũiiti, kĩndũ kĩla wakũlya ene nthĩ kũvĩndũa mũtuo ĩũlũ wakyo. Andũ ma kũ grassroot kana amama nĩmo methaa me targeted, nĩkwĩthĩwa nĩmo mateawa kũya mĩsyĩnĩ, na nĩmo most of the time tũsafaa mũno, na kwoou nĩnooka kũthuthya amama nĩ kana mekĩe initiative ĩsu ya president maananĩ, na nĩngwenda ta community tũke twĩ as leaders, tũke tũmathuthye as leaders, wĩse kwĩthĩa initiative ĩno nĩyathi, goal yitũ nĩ ya 2030. Na bado nĩnooka nanenga amama na syana syoo ndawa, nĩkwĩthĩwa nyie nĩ ndakĩtalĩ, nĩnĩthaa ndi give back to the community, kũya nĩthũkũmaa, nĩkwĩthĩwa nĩ pharmacist, na nĩnamanenga ndawa sya ngozi, sya kũdeworm, na mathima sukalĩ, na mathima pressure, na namanenga empowerment policies, wĩse kwĩthĩa nĩmajimudu in their lives as we go. Nũkwĩka wĩa mũseo mũno and I'm really impressed. Asu imo ala leaders ala tũkwenda. Ĩla weew'a mũtongoi, mũtongoi nĩ kũvĩndũa maisha ma andũ. So, twendee na kũsisya mbee nĩ kana twĩke wĩa mũnene mũno kwa mbaĩ yitũ ya Mũkamba na kwa Kenya at large. Amwe ma ene nthĩ ala matetheka na mũvango ũũ nĩmaweta ũtanu woo vala mavikĩwa nĩ ũiiti, ndawa, na maũtao me kĩvathũkany'o maiweta ũũ ta mũvango waĩlĩte kũkumbatĩlwa nĩ kĩla ũmwe ũla wĩ na ũtonyi nza na nthĩnĩ wa silikalĩ. Aka makwa methĩĩtwe mathĩna ma ũyĩw'a mũndũ aikaya anasikia vibaya, akienda hosi dawa ni bure, ĩndĩ ũmũnthĩ moka mai dawa ni pesa hosi. Ũmũnthĩ moka manewa ũiiti w'onthe, ma pressure manewa ndawa sya pressure, ma sukalĩ manewa sya sukali. Ala ma mĩtambonĩ manewa ndawa sya mĩtambo na masũvĩkĩka. Kwoou Damaris nĩ asandi, nĩwanzũvĩĩa mbaĩ. Ivĩla ii president witũ ũkũnenga andũ maitũ ma Makueni na Ũkamba na Kenya, target yasyo nĩ sya kũka ũtethya ene nthĩ. Kwoou mũndũ akauma kũũ e Nairobi ovisinĩ, vandũ va ũthiũũka na kĩvĩla, akeka ta madam witũ director, akoka kũũ nthĩ mashinani. O ũndũ president ũnakũnaa kambeini atũka, wĩthĩa andũ asu nĩmooka tweew'a matethekete. Kĩla department yonthe, tũnaĩ na Doctor Alfred Mutua vaa nũndũ wa nyamũ, nake Damaris nĩwooka nũndũ wa ndawa, na tienda ma extend yu moke isehemu ila syĩngĩ syonthe sya Kenya, andũ maitũ wĩthĩe nĩmaendee na kũtetheka. Andũ onthe ala manakwatie wĩa manengetwe nĩ mũsumbĩ waitũ William Samoei Ruto, mahakikishe kana nĩmathi vala maumĩte, na nĩmalilikana andũ moo, na nĩmamatethya kwĩsĩla maovisinĩ ala mevo, nũndũ ũmũnthĩ iveti sya Mũtitũ wa Ndei na andũ ma Mũtitũ wa Ndei nĩmakwata ndawa, na nĩmakwata mawiti, na nĩmanewa hope, na nĩyo twenda andũ maitũ maendee na ũmĩnewa. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV kuma Mũtitũ wa Ndei, Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Aya, Damaris watw'ĩka nĩ wasũvĩa mbaĩ. Tũithi o maũvoonĩ angĩ ma ũsũvĩa mbaĩ nĩ kana ngwatanĩo ya atandĩthya ma maianĩ ĩlembetanĩ ya Africa yumĩlonĩ wa sua, IATA, nĩyaumya kĩmanza kya silingi milioni 1.5 kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Mombasa kũtetheesya ene nthĩ ala manakũnĩkie nĩ mbua ya El Nino. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ, Arthur Sewe, aineena kavindanĩ kala mavikya ũtethyo ũũ ovisinĩ wa ngavana wa kaunti ĩsu ya Mombasa, nĩwaweta kana kĩmanza kĩĩ nĩkĩũtetheesya vanene kaunti ĩsu kũkitana na mbanga sya mbua ĩla yĩendee ũkũsĩĩwa isionĩ kĩvathũkany'o. And this is something that we have been doing all along. We've done it in other countries, we've done it in the country, Kenya, and we'll continue doing it because we want to partner with those who are associated with tea. We are aware that everybody drinks tea, and we encourage people to keep drinking tea so that we can be able to generate more money to help this country, help our members and the other countries that are associated with us. We have asked the governor, we have just met him, to decide where he thinks it is going to be more beneficial, because he's well aware of areas that are more affected. So it will much depend. But we have given them a promise that this will continue. As long as we continue getting these problems, we'll be keeping in touch with them to see where we can help. Kũngĩ nĩ kana ũkany'o mũvyũ nĩwaumw'a kwĩ atandĩthya ma syũma ila ngũũ ala mekũtetheesya wanangĩko wa malĩ ya ene nthĩ kwa kwĩtĩkĩla kũthooa syũma ila ing'eetwe kuma kwĩ mĩvĩa kĩvathũkany'o ya silikalĩ. Ũũ nĩ kwĩanana na mwene kĩvĩla wa nzama ya maũndũ ma ũtandĩthya, kambuni na syama mbunge nene, ũla ĩngĩ nĩ mũyumbe wa Embakasi ya ĩũlũ, James Gakuya, kavindanĩ kala matwaĩĩsya kĩkalo kĩ mwanya kũneenanĩsya mawalyũku ala mavanĩĩtwe kũtwaĩĩw'a kũatĩanĩa na ũtandĩthya wa syũma vaa nthĩ ya Kenya. Angelina Musee nũkũelesya. Na kuwajua popote walipo, ili wizi wa hizi vyuma ukiwako, haswa ukiangalia kama vitu za moto ya stima, hasa hizi transformers, street lights, hazingoji kama Nairobi zinakwenda kila wakati. Lakini tukiratibu hiyo na tuweke mikakati na tuhakikishe kila player wa hii sekta yuko katika rada, itakuwa urahisi kugundua chuma zimeuziwa nani, na ni mzuri utakuwa na uwezo wa kuikagua. Nĩmenda ala matwaĩsyaa ũtandĩthya ũũ wa syũma kwĩthĩwa me metho kũĩkĩĩthya kana mainatewa syũma sya ũng'ei, nĩkwĩthĩwa makwatĩkana nĩmakũvikĩĩa kwosewa matambya metu ma kĩmĩao. Tunataka pia kuweka sheria, kwa sababu ule mwizi hawezi kuiba kama hana soko ya kuuza, na hii soko ya kuuza haiko nje ya nchi, iko ndani ya nchi. Kwa hivyo hawa washikadau wote wakikamatwa wawe ndani, hakikisha kwamba umeweka sheria ngumu zote za yule mtu anaitwa dealer, huyo mtu wa scrap metal dealer, umemwekea fidia kali. Ukimpata na hizo vyuma zipatikane kwake, unahakikisha kwamba license yake imekuwa cancelled na hatafanya biashara hiyo ingine katika nchi hii. Na vile vile, yule naye mwizi akikamatwa, naye anakuwa fidia yake ni kali na kifungo ya jela iko juu, ili huyu mtu akipatikana anaweza kujishika masikio kwamba kesho hatarudia hiyo biashara. Kavindanĩ kau, Francis Muguna, ũla nĩ mwene kĩvĩla ngwatanĩo ya ũtandĩthya wa syũma vaa nthĩ ya Kenya, nũkũweta kana nĩmakwĩkĩa malony'o me mwanya kũũngamya syĩko sya kũta syũma ii nthĩ sya nza, nĩkwĩthĩwa nĩwothothete vanene ũng'ei wa syũma ii kwĩ kambuni kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. Hii scrap metal ambao ni vyuma chakavu, zimeweza kuwa regulated vizuri, kuhakikisha tumeseal zile loopholes za mambo ya vandalism. Jambo la pili ambalo tunataka tukahakikishe kuwa liko katika sheria ni kuhakikisha kuwa bodi hii ya vyuma chakavu nchini Kenya itakuwa na uwezo wa kuweza kuajiri wafanyikazi wake ili wafanyikazi wale wakaweze kuwakilisha katika kuhakikisha uharibifu wa miundo misingi ya serikali imepungua. So, kuna masuala mengi ambayo tunataka kuyajadili ili masuala haya tukaweze kuwa nayo katika sheria, ili kama sisi bodi ambayo inahusika na mambo ya vyuma chakavu nchini Kenya, tukifanya kazi yetu, mambo yote ambayo tutakuwa tunafanya kuhakikisha tumefanya kazi vizuri, kuzuia vyuma visiende nje ya nchi kwa njia ya smuggling, kuzuia vandalism, kuhakikisha kuwa hata idara zingine za serikali ambazo ziko na vyuma na zinataka kuuza, lazima utaratibu wa kisheria ukaweze kufuatwa. Vile vile, hiyo act itajadilia kuleta pamoja washikadau wote, wao wanaitwa multi agencies, so that tunakuwa tu, kama ni Kenya Power kitu kikipotea, polisi yako tayari Randa, ule mwingine yako tayari Randa, na kuweza kukamata wizi huo utakuwa rahisi, kwa sababu imekuwa ni biashara ngumu sana, kwa sababu hata kuweka signboard Nairobi ya chuma ndio haiwezi lala hata siku moja, na hivyo kunakuwa na umuhimu wa kuratibu ili tuweke hii act ikiwa sawa kulingana na vile masiku za leo zipo, na iweze kuwa inalinda kila mshikadau katika hiyo. Ripoti ya Vilingi wa Mauvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Mathaũnĩ nĩ kana timu ya Kenya ya mũvĩla wa maaũ kwa athaũki ala me ĩtheo wa ũkũũ wa myaka 18, Junior Stars, nĩyakwata ũkũno ndatĩkanĩ sya kwongelwa ĩtina wa kũtandĩkwa nĩ timu ya Uganda mbao 2 kwa 1 maithaũka finals sya CECAFA Under 18 Championship kĩwanzanĩ kya Jomo Kenyatta kauntinĩ ya Kisumu. Kenya nĩyo ĩvungie mbao ya mbee kwĩ ndatĩkanĩ ya 65 kwĩsĩla kwa Cyphers Otieno Awor, na kwĩ ndatĩkanĩ ya 77 Batimbwe Okello avungĩa Uganda na Kim Mutembi amanenga mbao ya ũsindi nthĩnĩ wa ndatĩka sya kwongelwa. Uganda inapigwa huko. Wananyamazwa hapa. Dennis Kisiriko, Frank Katongole, kushoto huku wanaingia Uganda. Yiga, kipa cheza bado, ale! Sekunde 50 tu, sekunde 50 tu kuhakikisha kwamba shughuli hii imefana katika masala mazima ya maamuzi. Hadi mchezo wa leo, unaweza ukasema kwamba waamuzi wote walitekeleza wajibu wao. Na ĩndĩ twĩkũnangĩa timu ĩsu ya Kenya ya under 18 moko nũndũ wa kwĩtha matata kũvika nthĩnĩ wa finals isu sya CECAFA. Kũngĩ nĩ kana kambuni wa Safaricom kwĩsĩla walan'yo wa Chapa Dimba kwĩ ũmũnthĩ nĩmatwaĩĩsya maũvundĩsyo kwa avundĩsya ma mũvĩla vamwe na athaũki nzikayonĩ sya kwongela ũtũĩka na kwaĩlya ũthaũki woo. Athaũki nĩmakwata maũvundĩsyo makonetye mĩtuo ũthaũkinĩ woo katĩ wa maũndũ angĩ nĩ kana kwĩyũmbanĩsya finals sya mathaũ ma Chapa Dimba ma kĩsio kya umĩlonĩ wa sua vaa nthĩ ya Kenya, ala meũtwaĩĩw'a kĩwanzanĩ kya Kinoru, kaunti ya Meru kwĩ weekend ĩĩ. Hey, by the way, hiyo story ya kutoplay, nikitoka ligi ndogo nikienda Sharks, nilikaa karibu miezi 5 kwa jeans. Yaani kila weekend squad ikitajwa, mimi niko terrace. Ndio watoga tu wa jeans, wachezangi. Unaona? So, Ilikuwa ina frustrate juu kama player unataka kucheza, then sisi wachezaji si hujitambua, like, niko poa kukushinda. Ni kitu iko, hiyo ndio kama binadamu. But huwezi kasirikia mchezaji mwenzako juu anachezeshwa, hajajiweka kwa kikosi, si ni kocha amempanga? So wewe unaweka tu bidii. Believe you me, hakuna siku utaikosa opportunity yako. God ni mjust sana. Wewe unaweka tu bidii, una train kama mchezaji. Kutoplay haimaanishi ati wewe ni mbaya. Inamaanisha labda tu kulingana na hiyo game, labda ifit nini yako, ama according to your fitness bado hujafika hiyo time. So usipoplay, wewe endelea kuwork juu after all, hata ukitoka hiyo team, si inafaa uende team ingine bado. So we, fitness ni yako, fitness ni individual. Yes, kuna ile ya team, but hii ingine ni yako wewe mwenyewe. Mimi nikiwa South pia sija play game mob sana. Ni kama ngapi? Kama sita ama saba. Na zile frustration nilikuwa napata, unajua afadhali ukiwa home hapa, kama saa hizi usipocheza, jioni utaishia home, utaenda labda ubonge na familia yako, ubonge na mabeste. We imagine uko away, pali hauna beste yote. Umekuja kwa kiwanja, huja make kikosi. South inafika pali mpaka tizi mnawekwa nje. Sasa utafanya aje? After tizi, si ati unarudi mtaa, mmekaa hapo kwa session nyingine jioni. Inafika kutoka hapo urudi home, time difference ni karibu one, ni an hour. Unafika unataka kupiga simu home, watu wao wamedoze. Mamas pia ameenda hustling, utaongea na nani? Lazima ukuwe mstrong bana. Haina njia ingine. Wewe pambana tu bana. Hakuna maisha rahisi bana. Wewe ng'ang'ana tu na discipline yako na ukijituma. Itajipa tu. Na mũthya mathaũnĩ nĩ kana kĩlavu kya Newcastle nĩkyo